السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنشوفوا le langage XML. Quelques définitions. XML est un langage ou est un métalangage qui permet de créer des langages de balisage adaptés au type d'information à décrire. Qu'est-ce que c'est qu'un métalangage? Un métalangage est un langage permettant de définir d'autres langages. Les langages ainsi définis permettent à leur tour la description d'informations respectant ces langages. XML est un langage de description de documents, c'est-à-dire il permet de représenter et structurer des informations à l'aide de balisage que chacun peut définir et employer comme il veut. Donc d'ailleurs, le langage XML, c'est un langage qui contient des balises qui vont être définies par l'utilisateur. Les balises ديالو ما كيكونوش prédéfinies, كيكونوا définies par l'utilisateur qui va utiliser le document XML. Les caractéristiques du langage. Tout comme son parent HTML, XML est un métalangage. Donc, puisque le langage XML est un langage dérivé de HTML, HTML, c'est un métalangage. Déjà, شفنا qu'est-ce que c'est qu'un métalangage? XML permet la définition d'un langage pour décrire la structure de l'information associée à un type de document donné. Le mot markup rend compte du fait que XML permet d'identifier les différents éléments d'un document au moyen des balises. Donc, le mot markup, c'est un marqueur. Il sert pour, un pointeur, il sert pour repérer de façon unique les éléments ديال le document. HTML n'est qu'une application de HTML avec un syntaxe figé et non extensible. هذا HTML. HTML, قلنا بلا ما كايناش l'extension. Par contre, l'XML, il est extensible. C'est-à-dire, les noms des balises, à chaque fois, غتلقى des nouveaux, on va créer des nouveaux balises. C'est-à-dire, غيكون extensible هذا le langage. قلنا les balises HTML servent à formater les informations. Par contre, l'XML ne servent qu'à structurer ou bien organiser les documents. Remarque qu'un document XML ne possède aucune information sur la manière dont il doit être affiché sur un écran d'ordinateur. Donc, le langage XML, il sert pour organiser le document. Bien, نشوفوا quelques éditeurs XML. في le marché هما كاين بزاف، انا je vais citer quelques-uns. كاين Notepad++, Gedit, XML Writer, Eclipse, Editeur XML Editor, كاين داك Altova XML Spy، ممكن نستعملو حتى Oxygen XML Editor، هو اللي غن adopter حنا بطبيعه الحال في les travaux pratiques ديالنا. Bien، غنشوفوا un premier exemple d'un document XML ونشوفوا la forme هذا document. نمشيو directement، نمشيو ل Oxygen ونشوفوا le premier document XML. ها هو عندنا un document XML، ديما la forme ديالو كتكون عنده هاد la première ligne. لاحظوا هاد la ligne عندها syntaxiquement حتى la couleur شويه différente. في le document XML، هاد la première, il s'appelle le prologue ou bien l'en-tête. Donc هاد le prologue اش كيكون فيه؟ كيكون toujours borné par les symboles inférieur et supérieur، كتكون point d'interrogation XML في le début وكتكون point d'interrogation supérieur في la fin. Entre هاد les symboles كيكون عندي un attribut سميتو version égale 1.0, c'est-à-dire la version du langage. حنا غنبداو ب 1.0، راه pour l'instant وصلوا حتى 3.0. وغنديروا le type d'encodage, c'est-à-dire l'encodage اللي مستعملين، واش ASCII ولا l'ISO. وحنا غنستعملوا UTF-8، هذا هو le code universel. وكاين d'autres attributs بطبيعه الحال، ولكن هاد la ligne كتسمى c'est le prologue, c'est-à-dire هاد le document XML, la première ligne ديما خص تكون هاد la ligne هي الاولى le document، عاد غنديروا d'autres éléments. في هاد la partie فين كاين le curseur، من بعد غنشوفوا كاين des déclarations ديال d'autres langages ان شاء الله اللي غادي نقراو من بعد. وهنا كيكون عندنا اول élément، ملي كنقولوا élément, c'est-à-dire la balise ouvrante، كاينه une balise fermante، والداخل كيتسمى c'est le contenu. C'est-à-dire un élément, il peut contenir d'autres éléments. بحال هاد le cas، هاد l'élément كاين عنده واحد اللقب، هو la racine ديال le document. Donc من بعد غيوقع لنا واحد le mélange ملي كنقولوا racine ان شاء الله، ملي حيت هو le processeur XML، هاد le fichier اللي هو textuel ديال XML كي transformer sous forme d'arbre، ولكن la racine ديال l'arborescence راه هي le prologue، هي اللي من بعد غنشوفوها هي slash. ولكن la racine ديال le document ديالك انت، le fichier XML، راه la racine هي هاد l'élément. Donc ça marche. Donc ان شاء الله ملي غنديروا la racine de l'arbre، راه غتكون slash عاد la racine. هاد la racine اللي هي sélectionnée هي اللي بالشرط في le document XML خصها تكون toujours unique, un seul. هاد l'élément كيكون toujours seul dans le fichier، يكون غير مره واحده. Les autres éléments ان شاء الله ملي يكون هادو اللي غيكونوا لداخل، ils peuvent être مثلا dupliqués، ممكن يكون عندهم واحد nombre d'occurrences اللي هي maximale. Donc pour l'instant شفنا حنا غير هذا، c'est un fichier type, c'est-à-dire pour l'instant. حنا من بعد ان شاء الله راه كاين واحد l'icône هنا، شوفوا معايا l'icône شنو فيه. اللي كنشوف فيه هو le document ان شاء الله vérification de la conformité. Est-ce que il est bien formé هذا le document? Est-ce qu'il est bien formé? Donc باش يكون bien formé خص يتوفروا واحد مجموعه الشروط. Parmi هذوك الشروط اللي خصو يتوفروا هو هاد la première ligne, خص يكون ال prologue عندك وتكون la racine تكون unique. Ça marche? Donc حنا pour l'instant شفنا جوج, وحنا من بعد ان شاء الله في les diapos suivants غنشوفوا les autres critères باش نعطيو هاد la conformité هاد le document ديالنا. ندوزو لل diapo suivant. Le prologue, une déclaration qui annonce qu'il s'agit d'un document XML. Donc, notre prologue, كتكون فيه la version 1.0 كيكون l'encodage وكاين هاد l'attribut شويه زايد قال لك standalone, يا اما كنديرو yes ولا no. Donc ملي كيكون standalone درنا yes, بمعنى هاد le fichier il dépend d'un fichier qui est externe. الا درنا yes بلا هاد le document ديالنا اللي غنكونوا كنخدموا به راه il dépend, بحال داكشي اللي كنديرو حنا في HTML CSS, ها ملي كت déclarer un fichier CSS ها كيكون externe. حتى حنا في XML الا درتي standalone yes بلا هذا le document ديالنا XML راه il dépend d'un fichier externe اللي خصنا حنايا ان شاء الله باش ن valider يو داك ال document, soit غنستعملوا DTD ou bien غنستعملوا XML schema. Donc في هذه الحاله ملي غنستعملوا XML schema ولا DTD غنحتاجوا هذا l'attribut. الا درنا yes بلا le fichier ديالنا il dépend, الا درنا no بلا راه le fichier ديالنا XML il est indépendant de n'importe quel fichier qui est externe. Ça marche? مزيان. Donc هضرنا على ال prologue, مزيان, هضرنا على l'encodage, ما كاين مشكل, هضرنا على standard. هادشي اللي كاين في هاد l'en-tête. كاين واحد le type de nœuds كيتسموا les instructions de traitement. هادو هما اللي قلت لكم انا une fois من تحت ال prologue on peut faire des déclarations ديال d'autres langages اللي غنستعملوا ان شاء الله من بعد, qui sont des langages qui sont dérivés des langages. من بعد غنشوفوا ان شاء الله ال XML schema وغنشوفوا ال XSLT, وهاد les langages on peut les déclarer après هذاك le prologue. هذاك les déclarations كيتسماو ce sont des nœuds, ولكن عندهم واحد اللقب كيتسماو les instructions de traitement. Ça marche? Qui ne font pas partie de document au sens XML. بمعنى le processus XML ما كيقراوش حيت ماشي ديالو, ديال d'autres langages. Exemple بحال مثلا si on veut incorporer مثلا un fichier externe ديال CSS, هذا c'est une déclaration. غنديرو بحال هكا stylesheet type text/css وكنديرو l'adresse relative ديال le fichier ديالنا اللي هو externe ديال CSS و le nom ديالو هو feuille.css. هاد l'instruction اللي هي en rouge كتسمى une instruction de traitement. عقلوا عليها, ما نحتاجوها ان شاء الله من بعد. Il s'agit dans le cas d'associer une feuille de style. شفنا كذلك ال commentaire. ال commentaire في ال HTML في CSS بحالو بحال HTML, inférieur point d'exclamation tiret tiret وكنديرو ال commentaire ديالنا. Donc حتى هذا ال commentaire راه حتى هو c'est un type de nœud. Donc كيما كاين un nœud balise كتسمى élément, كاين un autre nœud كيتسمى instruction de traitement, وكاين un autre nœud كيتسمى un commentaire, وبطبيعه الحال كاين un autre nœud اللي كيتسمى le texte, هو le contenu ديال les éléments, وكاينين d'autres من بعد نشوفهم ان شاء الله. غنشوفوا l'arbre d'éléments. Donc بطبيعه الحال كما قلنا le processeur XML ما كيتعاملش هو مع ال document XML textuel, non, كي transformer sous forme d'arbre وكيتعامل مع l'arbre sous forme d'arborescence. شنو كيكون؟ Le contenu est structuré en éléments qualifiés par des attributs avec des valeurs. بمعنى اي élément الا كان عنده attribut, forcément داك l'attribut غيكون فيه des valeurs. من بعد قالك un élément est représenté par une paire de balises et son contenu. فين ما يكون عندك un élément اللي فيه ouvrante fermante راه il contient des informations entre هذاك les balises. Les balises qui font la structure du texte passent à présentation. Les balises ouvrantes peuvent porter 0, 1 ou plusieurs attributs. Donc, إلا كان عندك شي balise تقدر ما يكون فيها attribut ولا كانوا les attributs ممكن يكونوا بزاف. Donc la présence d'un attribut, l'occurrence ديالو كتبدا من zéro حتى l'infini. يقدر ما يكونش ولا كان ممكن يكون بزاف. Ça marche? Donc هذا بالنسبه la quantité, بالنسبه le nombre ديال les attributs في شي balise. قال لك un attribut a un nom et une valeur. راه ما يمكنش تلقى شي attribut اللي عنده le nom وما عندوش la valeur. ديما l'attribut فيه واحد le couple nom et valeur. Les éléments et les attributs ne sont pas prédéfinis. بطبيعه الحال حنا déjà le langage XML, les éléments et les attributs sont définis par l'utilisateur ديال le document, mais choisis en fonction du type de document. بطبيعه الحال tu respectes le contexte اللي انت فاهم ملي تبغي تسمي les balises. Le balisage est indépendant du système où il est créé et des traitements effectués. L'arbre d'éléments, un seul élément racine de document. هادو هما les critères اللي قلت قبيله. Donc un seul élément racine, هنا كيهضر la racine هو داك ماشي داك le prologue. ال prologue حنا قلنا داك l'en-tête هو ال démarrage ديال ال document, داك le prologue c'est obligatoire. لا, ملي كتدخل تكتب ال fichier ديالك ال XML. كتكون عنده واحد la racine, il est unique. من بعد قال لك les balises doivent être correctement emboîtées. معناتها emboîtées, c'est-à-dire l'imbrication. حضي راسك، الا كنتي غتكتب شي balise وتدخل في وسط منها شي balise، بحال غدير شي miroir. Une fois تبدا une balise ودخلتي وحده اخرى في وسط منها، تتسد هذيك اللي interne، عاد اللي تسد هي externe. قالك les noms des éléments et attributs suivent la spécification des namespaces. من بعد غنشوفوا هاد les règles des namespaces، حنا نشوفوا. الا عندك شي balise في ال syntaxe ديالها دايره بحال هكا وعاد slash supérieur، كنقولوا هاد la balise elle est vide، بمعنى il ne contient aucune information. بمعنى دايره بحال هكا، بحال كتبتي هاد la balise راه équivalent هادي texte. انت لاحظ معايا، هنا ما كاينه حتى شي information. باش ما تكونش عندنا la balise elle est dupliquée à deux fois، كنستعملوا حنايا في langage XML une seule balise كتكون هكا. غير لاحظ معايا، slash كيكون في la fin. Donc une fois تشوف انت شي balise slash كاين في la fin، عارف هاد la balise il ne stocke aucune information. Donc الا كان عندي un élément فيه deux attributs، chaque attribut شنو قلنا؟ عنده attribut, le nom de l'attribut plus la valeur. هاد la valeur عندك deux syntaxes différentes, soit délimitée par quote ou bien délimitée par double quote. بجوجهم صح، مزيان. ها هما كاتبه لك هادشي اللي كاين. هانتوما تشوفوا معايا هاد la partie ديال l'XML. غير كاين واحد المجموعه القواعد خصنا حنا، حيت هو شنو هو الدور ديال هاد ال langage XML؟ راه هاد ال langage XML, il sert pour faire les échanges entre les applications. هذا، ولكن قبل ما ت échanger le document ما بين application لا، خصك حتى ت vérifier داك le document, est-ce qu'il est bien formé. هذا الشرط الاول. وباش يكون le document bien formé، خصو يحترم واحد المجموعه القواعد، وهاد les règles هما اللي كنشوفوا حنا. Donc هاد la partie الاولى ديال XML ما كاينش شي حاجه اللي هي مثلا غنتعمقوا فيها، الا خصكم تكونوا ضابطين واحد المجموعه ديال règles غير pour vérifier est-ce que le document, il est bien formé، او كنقولوا il conforme au W3C، اللي هي ال consortium ديال ال langage اللي كتعطينا normalisation لهاد ال langage. غنشوفوا واحد les entités prédéfinies. Une entité est une chaîne de caractères commençant toujours par et commercial et se termine par un point virgule. هاد les entités، كاين des symboles qui sont réservés de langage. فين ما تشوفوا هاد inférieur, supérieur, et commercial, double quote, un seul quote، هادو ce sont des symboles ديال langage. C'est-à-dire الا كانت عندك شي balise عندها un texte, la valeur ديالها، الا كانوا هاد les symboles كاينين، خصك ت remplacer هم par هاد les entités, tout simplement. هادشي اللي كاين. هادو كيتسموا les entités prédéfinies. Donc inférieur هي et commercial LT, supérieur هي et commercial GT, ainsi de suite. هما خمسه. الا كانوا des caractères شويه spéciaux، الا كان عندك شي texte في شي شكل، donc الا كان عندك شي caractères spéciaux، راه كاينين في الويب، كتاخذ des caractères en hexadécimal. غير خصك تاخذ هذاك مثلا l'espace. الا كان عندك l'espace بالنسبه لينا c'est un caractère spécial، غتقلب عليها في الانترنت، غتلقى la valeur ديالو هي هذه et commercial dièse X 20. Donc هاد X 20 هي راه هو l'espace. Donc ديما كن borner يو par et commercial point virgule. Donc هذا ها الكود ديال l'espace. Donc هاد الخمسه، هاد les 5 entités راه ديال langage XML sont prédéfinies. وكاين des caractères شويه spécial، كتقلب على le code hexadécimal وكت borner entre et commercial point virgule. Surtout داك les symboles thêta، كتكون عندك او فيها deux points ولا شي caractère شويه spécial. غندوزو مثلا عندنا واحد la section كنسميوها CDATA. C'est-à-dire parfois كيكون عندك واحد le texte ولا واحد chaîne de caractères qui ne peut pas être lu par le processeur XML. كيكون عندك le processeur اللي هو كي analyser le document XML، ما كيعرفش يقرا واحد la partie في la chaîne ديالك انت، في le contenu ديال شي balise. Donc شنو كنديروا لذاك le contenu textuel اللي هو non lisible par le processeur XML؟ كن borner يو بواحد le mot réservé CDATA. هو هذا، هاد CDATA، كنديروا inférieur point d'exclamation CDATA. هاد اللي هو en rouge، هاد لاحظ معايا هاد le symbole inférieur, ce sont des symboles، قلنا قبيله ce sont des symboles ديال langage، بحال اللي حنا في ال programmation كنقولوا un mot réservé. ما يمكنلكش définir une variable اللي هي مثلا if ولا else. لا، les mots réservés، ملي تبغي ت nommer une variable ما تعطيهاش les mots réservés. كذلك في XML، puisque قلنا هاد inférieur, supérieur plus les autres اللي شفنا tels que quote et double quote، قلنا هذوك ce sont des symboles prédéfinis, des symboles ديال langage. Donc بالنسبه لي، الا كنت انا باغي نستعمل هادو نديرهم في شي texte، اش كندير؟ كن borner يهم بهاد le mot وكنكتب وداك الساعه l'analyseur كي accepte. Donc حنا باش نفهموا هادشي مزيان، غنمشيو directement Oxygène وغن tester يو est-ce que le document ديالنا، هاد l'exemple ديالنا démo.xml، غيكون غي accepter le processeur ou non. نمشيو directement Oxygène, on accepte. نمشيو لل deuxième exemple هو هذا ديالنا، contrôle S, sauvegarder. انا شنو درت هنا؟ نبداو قبل ما نبين لكم CDATA. شوفوا معايا l'inconvénient الا كان عندي le texte فيه هاد les symboles اللي قلنا. نمشيو لهنايا، كتبت une chaîne de caractères. ومن بعد مور deux points درت A inférieur à B. لاحظ معايا غير اوكسجين راه هو دار لك بحال داكشي ديال traitement de texte، ها هو couleur en rouge بين راه كاين erreur. Donc الا مشيت لهاد l'icône هذا وكليكيت est-ce que le document conforme، ها هي vérification de la conformité، je clique، غيعطيني هنا بلا كاين l'erreur. شو donc هنا كاين. Donc شنو هما الحلول اللي عندي؟ Donc انا ملي كنمشي نفيريفي هنايا بلا هاد ال texte اللي هو sélectionné، l'analyseur، حيت le processeur XML فين كاين؟ راه il est intégré في ال navigateur. Donc ال navigateur اللي عندنا حنايا تال كروم ولا Mozilla ولا Internet Explorer فيهم واحد l'ensemble des processeurs. كاين un processeur اللي كيقرا، كيعرف يقرا HTML، كاين un processeur كيعرف يقرا langage CSS، كاين un autre processeur اللي كيعرف يقرا langage JavaScript، وكاين un processeur واحد اخر كيعرف يقرا غير langage XML. حنا هذا le processeur XML، هادشي اللي مسيليكسيوني كيعرف ياناليزي، pas de problème، ولكن هذا ال texte هذا بالنسبه ليه il est hybride. Donc بالنسبه ليه ما عرفش يقرا. علاش؟ حيت حنا استعملنا واحد les mots réservés de langage، ما accepte بغي اكسبتيناش. شنو عندنا؟ عندنا جوج الحلول، هي اما رومبلاسي. حنا قلنا هاد inférieur بالنسبه لل langage كيقول لك ودي كنتي غتستعمل هادو استعمل ليا les entités. قلنا l'entité هي LT، ولكن LT خصك ديرها bornée entre et commercial et point virgule. غنمشيو حتى هادي غنديرو نرومبلاسيها inférieur et commercial LT point virgule، وقلنا تما CA 6. لاحظوا معايا ملي غنمشي دابا نكليكي على ال conformité غيقول لي ce document est conforme. هانتوما le document est conforme. راه من بعد ان شاء الله بالنسبه لل chapitre suivant on va créer des classes، on va créer un modèle de document. هذاك le modèle soit غنستعملوا un langage DTD، document type definition، ou bien un autre langage اللي كيتسمى XML schema. هذاك ملي كنكريو un modèle، وحنا ملي كنجيو لل document XML كنكريو une instance، وهذاك l'instance ديالنا ال XML اللي كنصاوبو حنا دابا خصها اول critère هو اولا يكون conforme، ومني يكون كيتوفروا فيه هاد الشروط ديال la conformité عاد نستعملوا داك soit langage DTD ou bien le XML schéma pour valider le document. Une fois كيتفاليدا le document عاد كيولي le document XML il est apte pour l'échange. قلت لكم انا l'XML الدور ديالو il sert pour les échanges entre les applications. راه ما غاتجيش وتبقى غير كتيشونجي، راه الا ما توفروش هاد الشروط يكون document bien formé et de plus يكون validé، عاد كيولي داك ال document il est apte. ملي كنقول apte بلي il est capable مثلا de l'échanger entre les applications. Ça marche؟ فهمتوا دابا الفكره؟ هادشي اللي جاينا من بعد. دابا نساليو l'XML، من بعد غنبدا نفاليديو بال langage DTD او بلا langage XML schéma. كاين deux langages، كاين DTD شويه ancien، ومن بعد دابا راه تكري un autre langage اللي سميتو XML schéma pour la validation ديال les documents XML. Donc قلنا voilà، الا كنتي غتستعمل surtout الا كان عندك شي syntaxe ما فيش inférieur وال processeur ما عرفش يقرا. دابا حنا لقينا الحل، ولكن يقدر يكون عندك شي كود هنا ديال langage C ولا بغيتي تانكوبوري شي كود في شي شكل اللي ما كيعرفش يقرا l'XML. Donc شنو هي la technique؟ هي كتجي كدير هاد le terme ديال CDATA، غدير غير inférieur point d'exclamation، point d'exclamation، غيعطيها لك اوكسيجين. باش نرجعو نعاودوها، inférieur ها هو فيها تاكشيا CDATA، je clique deux fois، وفين كاين ال curseur كندير entrée ما بين هاد le symbole هنا، ندير entrée وغنشدو هاد le texte اللي هو hybride، contrôle X، وغنجيبوه هنا entre هاد contrôle ورجعوا داكشي اللي عندنا. دابا غي accepter داك inférieur، وهنا عندي inférieur. Donc puisque donc هاد la partie donc هاد le texte غيولي acceptable. Donc الا غنمشي دابا نفيريفي la conformité غيقول لي ce document est conforme، le document est conforme. Donc et par conséquent ملي غندوزو دابا باش نفاليدي ما يكون عندنا حتى مشكل. Ça marche هاد la partie ديال CDATA؟ Donc شفنا deux techniques، puisque هادو ce sont des symboles ديال langage، هي اما تستعمل les entités prédéfinies يا اما تستعمل CDATA. Parfois كيولي عندك الحل غير CDATA، surtout اللي ما كانش عندك هنا كيكون عندك شي texte ما فيهش هاد les symboles prédéfinis، ولكن فيه واحد ال texte اللي مثلا داك le texte كيكون le processeur XML ما كيعرفش يقرا. الا ما عرفش يقرا خص هذا هو الحل ديالك، هو تستعمل CDATA. Ça marche؟ Donc عقلوا هاد ال CDATA ديما كنديروا فيه كاع داك le texte اللي هو ال processeur كيعجز باش ياناليز. ها هي واضحه باللغه العربيه. نرجعوا لل présentation ديالنا، فين وقفنا؟ كنا في ال CDATA. مزيان، دوزو. شنو قال لك؟ Définition et attributs. دابا هنايا عندنا مشكل parfois، surtout ملي كيكون عندك un cahier de charges وانت انت اللي غتكتب le document XML، انت اللي غدير la saisie ديال ال fichier ديال XML. Parfois كطيح في واحد le choix، خصك تاخذ la décision ديالك. واش تستعمل l'attribut، واحد le nom ديال واحد l'élément، كيبقى عندك le choix واش تستعملو comme élément ولا تستعملو comme attribut. لاحظوا معايا، عطاكم هنا exemple، قال لك attribut or pas ou pas، زعما واش تستعمل l'élément ou bien l'attribut. شوفوا معايا هنايا في هذا ال fichier الاول، لاحظ معايا ال fichier الاول، كاينه واحد l'attribut سميتها attitude. Donc في هذا ال document الاول راه استعملوا هاد l'attitude comme attribut. كذلك هاد la balise texte عندها واحد l'attribut سميتها ton. ولكن الا دزتي لل deuxième document، هاد l'attitude مشاو استعملوها comme élément، ولات balise، ما بقاتش attribut. في هاد الحاله استعملناها attribut، وفي هاد ال document استعملناها comme élément. كذلك بالنسبه لهاد، هنا استعملناها comme attribut ton، وهنا استعملناها comme élément. فين هي la meilleure؟ واش هذه اللي صحيحه او هذه اللي صحيحه؟ هو la réponse ما يمكنلكش تحسم فيه. شكون اللي غيحسم فيه؟ هو هاد les critères اللي غنشوفو في les diapositives. شنو قال لك اسيدي؟ باش تحسم بين le choix ديالك انت، الا كنتي غدريسي ولا tu vas saisir ولا tu vas éditer un document XML وطحتي في هاد، فين هي la meilleure؟ Le choix ديالك فين غتحسب واش داك l'élément تستعملو comme attribut ولا تستعملو comme élément؟ Donc شوف معايا، il faut plutôt utiliser un élément. الا كنتي غتحسب بلي غتستعملو élément، خصك توفروا هاد اربعه الشروط، 1 2 3 4. نشوفوا الشرط الاول، قالك lorsque l'ordre est important. حيت شنو هو المشكل في les attributs؟ حنا غنشوفوا من بعد، les attributs ما كيحترموش l'ordre. Les attributs، ملي تبغي تسيزي les attributs، درتي l'attribut A1 وعاد درتي A2، ولا سبقتي l'attribut A2 عاد A1، pas de problème. بالنسبه la saisie ديال les attributs، كيتسيزاو de façon aléatoire، ما كاين حتى مشكل. Par contre les éléments لا، كيكون l'ordre. ملي الا كنتي غتستعمل، donc si الا كان عندك l'ordre كيهمك، donc de préférence تستعمل داك le nom comme élément. لاحظتي معايا؟ الا كان عندي des stagiaires وانا le premier stagiaire هو اللي بغيت نعطيه numéro 1، راه عندي stagiaire في ال document هو الاول. الا درتو élément راه هو ال numéro 1، درت ال deuxième stagiaire غيكون 2 3. حيت في l'XML كيتعامل بحال هكا، الا كان عنده واحد l'élément اللي هو répétitif في شي document، كيبقى يعطيهم بحال شي jeton، انت هاك 1 2 3 4 5، ماشي بحال الطابلو كنبداو بال zéro، non، في l'XML كنبداو ب 1 2 3. وهادشي كامل غنستعملوه ان شاء الله في les autres langages اللي جاي من بعد، tels que XPath و XSLT، ملي غنبغيو accéder les éléments، كل واحد عنده un numéro. مزيان. Donc نشوفوا ال deuxième critère، lorsqu'on veut réutiliser un élément plusieurs fois. Parfois انا شنو قلت لكم؟ راه ممكن يكون عندك un élément اللي هو dupliqué فوسط شي balise avec le même parent، كيكون عنده le même parent، الاب ديالو واحد. Donc في هذه الحاله هذاك le nom اللي عندك في ال fichier راه forcément خصك تستعملو comme élément، ça marche؟ حيت l'attribut يمكنلكش يكون عنده deux parents différents، ديما عندك l'attribut عنده un seul parent. Lorsqu'on veut dans le futur avoir des descendants. الا كنتي نتايا، شنو هما les descendants؟ راه حيت ملي كيكون عندك un élément راه كيكون عنده les fils، les fils هما les fils directs، ولكن parfois les descendants هما les fils des fils. Donc انت الا كان عندك un élément وبغيتي تتعامل مع les descendants، راه vous êtes obligé هذاك le nom خصك تستعملو comme élément، حيت les attributs راه ما يمكنلكش تاكسيدي les descendants، impossible. Donc هذا الشرط الثالث. Le quatrième critère, pour représenter un type de données objet plutôt que son usage, autrement dit, une chose est un élément et ses propriétés sont des attributs. الا كنتي غتحسب في l'attribut، شوف معايا، كاين ثلاثه الشروط الا كنتي غتشوازي comme attribut. Premier critère شنو كيقول؟ Lorsqu'on désire faire référence à un autre élément. الا كنتي غادي مثلا غادي ديرو comme référence، غتريفيرونسي un autre élément، de préférence داك l'attribut، داك l'élément تسميو attribut. Deuxième critère, pour indiquer l'usage ou type d'un élément. Parfois كيكون عندك un choix multiple، تاع مثلا عندك واحد l'élément ممكن يكون مثلا professionnel، ممكن يكون مثلا à domicile، وكيكون عندك choix multiple في le choix. Donc ملي كيكون عندك les choix بزاف، راه de préférence داك le nom تستعملو comme attribut. كتبقى la dernière، lorsqu'on veut imposer des valeurs par défaut dans la TD. ملي غنستعملو un modèle، les attributs ممكن تكون عندهم une valeur par défaut، par contre l'élément ما يمكنش تكون عنده une valeur par défaut. Donc في هذه الحاله راه خصك تستعملو comme attribut. لاحظتوا معايا؟ Donc نتوما selon le contexte اللي انت فيه، كل حاجه راه ممكن تحسب بين هاد l'élément، ممكن تستعملوا attribut الا كانوا كيتوفروا الشروط اللي تحت، sinon راه الا كانوا توفروا الشروط اللي فوقانيين كنستعملوا comme élément. Bien، دابا غندوزو le plus important، هو comment vérifier est-ce qu'un document il est bien formé. Un document XML est bien formé. En anglais, c'est well formed s'il respecte les règles de la syntaxe. Donc, هذا ال cours كامل داير على هاد la partie. راه باش نديرو l'échange fichier، خصنا نفيريفيو au premier niveau est-ce que le document il est bien formé، من بعد عاد valider. Donc هاد la partie il faut la prendre par cœur. Et donc غنشوفوا هاد les critères. قال لك un document possède une racine et un seuil. بطبيعه الحال ما تنساوليش ال prologue. Déjà هضرت على ال prologue، هو داك l'en-tête، اول حاجه كدير. من بعد la racine خصها تكون une seule, unique، وحده. الشرط الثاني قال لك tout élément a une balise ouvrante et une fermante. فين ما تكون شي balise، une fois تحلها راه خصك تسدها. Donc الا كانت عندها ne stocke aucune information. الا كانت، راه قلت لكم قبيله، كيتسمى l'élément vide. الا ما كان فيها حتى شي information راه كدير une seule balise، ولكن 16 كديرها في la fin. من بعد كاين les paires de balises ouvrantes fermantes sont imbriquées. Attention في l'imbrication، راه قال لك انت الا كانت عندك A B B خصك تسد B عاد تسد A. Attention، الا درتي l'erreur الثاني شي en rouge تما راه يعطيك erreur، بمعنى le document غيكون n'est pas bien formé. Donc ديما دير بحال شي miroir، عندي A B C، راه تنسد C عاد نسد B عاد نسد A. قالك chaque attribut doit avoir une seule valeur. Donc chaque attribut خصك يكون عنده une seule valeur. ما عندك شي attribut تعطيها شي deux valeurs. من بعد un attribut ne peut apparaître qu'une fois pour un même élément. Donc هنايا un attribut راه خص يكون une seule fois dans un élément. Un processeur XML doit s'arrêter lorsqu'il rencontre une erreur. بطبيعة الحال كاين d'autres règles، surtout les règles اللي داخلين في les règles de nommage. ملي تبغي تسمي un élément، راه بحال داكشي اللي قرينا بالنسبه les règles de nommage pour les variables. Le premier caractère doit être une lettre. حتى هنا في l'XML نفس المساله. راه la balise، الحرف الاول ما خصش يكون ما يكونش فيه chiffre، خص يكون une lettre. Les mots réservés de langage ما تستعملوش. ما يمكنكش تستعمل une balise وتعطيها تسميها XML par exemple. Donc XML, c'est un mot qui est réservé. Donc attention, ملي تبغي تسمي les balises, il faut toujours donner des noms qui sont évocateurs, tout simplement. L'arbre XML, un document bien formé peut être considéré à traiter comme un arbre. Donc déjà قلت لكم انا بلا processeur XML راه ما كيتعاملش مع le texte، مع le document textuel، mais كيتعامل مع l'arbre. Donc كيرسم، هو ديما كيشد كي transformer داك le fichier document ديالك، كي transformer l'arbre. La racine، داك la racine درنا ديال prologue كيعطيها هي slash. من بعد كيدوز la racine ديالك كيعطيها، كيرسمها في l'arborescence، كيرسم بحال هكا هاد l'arborescence، كيبقى غادي père fils fils، من fils عاود كيحط les fils و les feuilles هما le texte، ou bien الا كان عندك des balises اللي هو qui ne stockent aucune information، اللي كنسميهم des balises vides. Ça marche؟ هادشي اللي كاين في هاد la partie. غنبقاتنا واحد la partie ديال les espaces de noms، مهمين هادو، غنشوفهم ان شاء الله في le langage XML schéma. مهمين surtout ملي كيكونوا عندي في شي document عندي des noms des balises qui sont identiques. Donc نتوما لاحظتوا معايا هاد القضيه les conflits des noms، راه حتى في langage C# شفناها، راه ما يمكنلكش تلقى dans un projet deux classes de même nom. داكشي علاش كنستعملوا les namespaces. الا بقيتو عاقلين، راه ال namespace, il sert pour enlever l'ambiguïté الا كان عندك شي classe في شي projet فيها deux. Donc الا كانت عندك deux classes de même nom، راه غيكون عندك une classe خصك دير لها namespace différent l'autre. وكذلك حتى في langage XML، هذا هو le rôle ديال ال namespace. شوفوا معايا، انا نعطيكم le cas directement. عندي deux documents، لاحظوا معايا l'utilité ديال هاد l'espace de nom. عندي un fichier XML هو à gauche، وعندي un autre fichier XML هو à droite. هذا le fichier XML اللي هو à gauche، le contexte ديالو هو هنايا كيدير لنا la description ديال واحد les machines، ديال ال machine بحال هكا، des ordinateurs tout simplement، او les systèmes d'exploitation. L'autre كيدير la description ديال des ordinateurs ديال ال réseau، داكشي des équipements ديال ال réseau. الا شتي هاد le document XML راه il contient واحد la balise سميتها adresse. ولا شتي هاد le document XML، حتى هو عنده واحد المجموعه des éléments، ولكن parmi هاد les éléments راه عنده واحد l'élément حتى هي سميتها adresse. دابا هذا fichier وهذا fichier، حيت parfois ملي كتبغي دير les échanges entre les applications، parfois ممكن انك ت fusionner les documents، يتفيزيوناو بجوج بيهم. لاحظوا معايا في ال diapo suivant، قال لك هنا si on fusionne les deux documents, la signification de la balise adresse elle devient ambiguë. شدينا les fichiers ودمجناهم، ولاو عندنا un seul fichier. شنو ولات عندي؟ ولات la racine هي machine، و machine عندها واحد l'ensemble des machines. الاولى فيها une adresse، وهاد l'adresse شنو هو le contenu ديالها؟ هو ال bâtiment وال bureau، بمعنى هذا contexte اخر. وعندي une autre balise سميتها adresse، ولكن هذه l'adresse il concerne داكشي ديال ال réseau، l'adresse IP وداك المسائل ديال ال réseau. بالنسبه لل processeur XML، فاش غيبغي transformer هذا ال document هذا ي transférer l'arbre، غتوقع ليه لونغ هذاك ال conflit des noms. عنده une balise كتعاود جوج مرات، ولكن هاد l'adresse راه حاجه وهاد l'adresse راه حاجه، كتهضر على حاجه اخرى. Comment résoudre هاد ال problème؟ بالنسبه لي راه l'ambiguïté، هذا راه erreur fatale. هنا فين غتدخل هاد التكنولوجي ديال l'XML ديال namespace. غنمشيو اسيدي لل diapo suivant وغتشوفوا معايا كيفاش هادي. ها لي تيدي ياك la solution pour résoudre هاد ال problème، ياك la solution est d'associer un espace de nom et un préfixe qui qualifie les noms des éléments et des attributs de cet espace. شنو كتجي دير؟ هذا ال document ديالنا ال XML هو هذا. غنمشيو اسيدي، ملي غنمشيو هاد l'adresse الاولى اللي كتهضر على les équipements، ما كاين حتى مشكل، غنخليو كيما كان. غنمشيو l'adresse ديال ال réseau. L'adresse ديال ال réseau كيما معروفه، l'adresse هي ال IP. هاد l'adresse réseau، باش le processeur XML ما تبقاش l'ambiguïté مع هاد la balise، كنمشيو هذاك l'élément adresse وكنكريو واحد l'attribut سميتو XMLNS. راه غير السميه ديالو باينه، بمعنى XML namespace، وكنديرو deux points. وهذه en rouge، هذا ال réseau كيتسمى un identificateur، واحد ال préfixe كيسميه. هذا ال préfixe c'est un choix ديالك انت، سميه كيما بغيتي، A B X Y. غير حنا سمينا ال réseau pour respecter le contexte، بان حنا هادشي راه ال contexte ديالنا راه كنهضروا على tout ce qui est réseau. Égal، حيت هاد XML راه attribut، وحنا كنعرفوا l'attribut égal valeur. ها la valeur de l'attribut هي. اما هاد ال réseau راه غير identificateur. هاد le chemin هذا اللي كاين هنايا كيتسمى URI، Unified Resource Identifier، c'est-à-dire كاع هاد les mots réservés اللي كاينين في هاد ال namespace، كاع هاد les mots réservés، c'est-à-dire هاد les mots techniques tels que l'adresse وال IP وال nom، خصهم كاع هاد ال vocabulaire، هاد l'adresse وال IP وال nom، راها فين كاينين؟ كاينين في هاد ال chemin، جبناهم من هاد ال chemin. بمعنى مني عطيتي لهاد ال namespace، عطيتيه واحد identificateur réseau، هاد les éléments qui appartiennent لهاد l'URI كلهم خصهم يتبريفيكساو بهاد l'identificateur. Donc هاد l'adresse راه l'identificateur هو ال réseau، زعما هاد l'élément راه جبناه من ال réseau. ال réseau شكون هو؟ هو هاد ال chemin. Ça marche؟ Donc كذلك هاد ال IP حتى هو راه ديال ال réseau، بمعنى خصني ندير réseau deux points IP. هاد le nom c'est un élément، donc تا هو خصني نبريفيكسي في ال réseau. Donc le processeur XML ملي غيدير l'arborescence ديال هادشي، ملي غيلقى l'adresse ما فيها حتى شي préfixe، كيعرف هاد l'adresse ديال les machines. وملي كيلقى l'adresse préfixée réseau، راه كيعرف هاد l'adresse راه ديال داكشي ديال ال réseau، راه ديال le contexte réseau. وهنا ما غيبقاش، غادي يحل هاد المشكله ديال ال conflit. شي l'utilité ال namespace راه غنستعملو بزاف، هاد la technique غنستعملوها بزاف في langage XML، l'utilité ال namespace. لاحظتوا معايا هاد la partie ديال XML، باش نلخصوا المسائل، شنو خصنا نعرفوا؟ لاحظوا معايا، il faut apprendre هذاك les critères اللي قلت لكم، comment rendre le document يكون bien formé. هذا هو المسائل، هاد les règles. هو ال prologue، ما تنساوش، خص ديما le document XML يكون عنده un prologue، ومن بعد la racine تكون unique، و le respect syntaxe، والقضيه ديال les balises، nom de balise، une fois تحل شي balise خص تسدها، و attention l'imbrication، ملي تبغي تسمي شي élément il faut respecter هذاك les règles de nommage. بلا حتى le nom de, مثلا pour nommer une balise il faut respecter la casse، c'est-à-dire il faut distinguer entre les majuscules et les minuscules. هادشي كامل راه مزيان تعرفوه، باش ان une fois le document ديالك كيكون bien formé، c'est-à-dire il est conforme au W3C، راه le document ديالك XML il est apte à de le faire échanger entre les applications. وان شاء الله في les diapos suivants غادي نشوفوا le premier langage pour créer un modèle، وهذاك le modèle il sert pour valider هذا le document. Une fois كيتفاليدا، هذاك الساعه le fichier ديالك كيكون apte pour l'échange. من طبيعه الحال غنبداو ب DTD، ومن بعد غنشوفوا un langage اللي هو d'actualité، عاد un langage qui sert pour la validation كيتسمى XML Schema. وهذا الشيء اللي كاين في هذه ال présentation. تلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي et au revoir.